Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya dengan saya Gun Gunawan. Oke, untuk hari ini kita akan melakukan pemantauan burung teledekan gunung ya, dan memikat burung kecil lainnya. Oke teman-teman, saksikan terus video ini dan ikuti perjalanan kami ya. Oke teman-teman, kita sudah ada di hutan ya. Mudah-mudahan burung teledekannya ada ya. Jalannya sangat menanjak. Oke, kita pakai kamera belakang ya. Oke teman-teman, ini ya lokasi Gunung Halimun, dan di sini tepatnya ada burung teledekan ya. Oke, kita nanti pantau terus ya. Jalannya sangat menanjak ya. Kita ke atas gunung. Kita akan melakukan pemikatan burung kecil ya. Dari sini akan dilakukan oleh saudara saya ya. Oke, semoga berhasil. Saksikan terus dan ikuti perjalanan kami. Oke, mantap. Oke teman-teman, kita sudah memasang pulut ya. Ini dengan cara digantung ya teman-teman, dan bawahnya pakai burung pikat ya, burung pleci ya. Oke, semoga berhasil. Teman-teman, mantap ya. Oh, lain arrow. Oke teman-teman, mantap ya. Ada beberapa banyak burung ya. Sirpu. Oke, mantap ya teman-teman.